Þá erum við komin hingað á Svalirnar í Akureyrarkirkju og ætlum að fræðast aðeins óskalaga tónleika sem haldnir verða hérna um verslunarmannahelgina. Það þeir Eyþór Ingi Jónsson og Óskar Pétursson sem hafa haft veg og vanda þessu undanfarin ár. Eyþór, þetta nú orðin nokkur ár síðan þið byrjuðu á þessu eða hvað? Já, það nokkur ár. Ég man ekki alveg hvað mörg ár síðan. Það sé ekki í sjötta skiptið eitthvað svoleiðis sem við erum tveir sko saman með þetta. Ég og svo var ég einn áður. Já. Og hver var kveikjan að þessu? Ég fékk nú eitthvað þessa hugmynd að halda óskalatónleika bara einn á orgelu og þá sendi fólk inn bara ljóð bara með að spila á orgeltónleikum og gera það nokkur sinnum. Og þetta var svona bara næsta skref. Við Óskar vinnum rosalega mikið saman, þekkjum hvernig annað vel og erum komin með lagalista sem viðum spilað saman upp á mörg hundru lög. Þannig að við tókum svona brota þeim lista og settum á blað og hérna ákvæmum að prófa þetta. Skemmtum okkur svo við þetta sjálfur, þetta svo gaman að hérna síðan erum við búin að gera þetta. Og hvernig virkar þetta á tónleikunum? Það náttúrulega, ég veit að það búið að vera alveg troðin kirkja fyrir að þið hafi tekið upp á þessu já. Og fólk hefur líka setið hérna bara fyrir framan í kirkjutröppunum í rólheitunum. Já, það er gott veður og það fólk verið hérna fyrir utan og já, þetta fyrir þannig fram að við erum prentum lagalista á honum eru reyndar ekki nema 200 lög, við kunnum mörgulega fimmfalt það sko. Ekki nema 200 lög. Og svo bara frópar fólk, númer, ég vil fá 23 að fara að braggabrús eða eitthvað. Já. Og hérna, þannig að það verður svona bingo stemning svolítið. Já, svo bara reynum við að hérna flytja lögin eins vel og hægt er. Þetta eru tónleikar, þótt þessi mikið grín og glens og hérna fjör. En þá er þetta tónleikar, við tökum það alveglega, flytjum músíkinn svo vel við getum. En þetta er ekki bara svona hefðbundin kirkju, orgel, lög? Nei, það er ekki þannig, sko. Það er bara allt mögulegt. Við notum þrjú hljóðfæri, það er píporgelið sem við situm við núna, og flygill kirkjunnar og svo svona gamalt fótstíð harmoníum orgel. Þannig að við, hérna, gjarnan spilum gleðibankan á harmoníum og tökum svo eitthvað hérna klassist sem við oft spila orgel og gerum það flygil. Þannig við reynum svona að hræða þessu svolítið saman og reyna einmitt að gera þetta ekki ofþungt og ekki of venjulega. Og er þetta bara allt í lagi? Má kirkjan hýsa bara svona tóma gleði? Já, á að gera það, á að hýsa gleði. Hér er ekki gleði og auðvitað sorg líka. Mm-hmm. En gleðin er bara ein af okkar eðlilegust og bestu tilfinningum. Og sjálfsögum heim með kirkjum. Mm-hmm. Maður finnur að þegar maður labbar hérna inn að það er mikið að túristum til dæmis og það fólk læðist hérna kirkjuna. Já, með mitt. Fólk gerir það svolítið? Já, já, jú, það er, jú, fólk ber virðingu fyrir kirkjuskipinu og kirkjunni og þetta er bara ein leið til að sýna það. Mm-hmm. Ég held að þetta sé ekki eins hæðsla eða neitt. Ég upplifði þetta líka ferðamenn er að ferðast í sko, höllum og annars staðar. Ég finnst þetta ekki að vera fallegt, þá eru menn hljóðir. Fallega byggingar. Já. En ef við að kíkja aðeins á þennan óskalega lista, geturðu nefnt okkur dæmi um hvaða lög er þarna að finna? Já, það er bara allt frá gamalli klassík, nokkur svo leið, svo eru aríur og upp í nýri lög. Það er hérna til dæmis hérna Hvað heitir það? Prins Pól og það er eitt nýjasta lagi á listanum. Já, já. Og hérna, Sól og Sumaril, hérna, hvað heitir hann? Pabbi minn kallakóki sýpur, hvað heitir það? Týnda kynslóðin. Já. Svo erum við með, hérna, auðvitað Hamraborgin á Ég er best að fá ekki fráum til að spila. Ef það er beðið það, þá erum við gert þá bíó orgel. Já. Ég er á því að það sé flottar orgel heldur en á píanó. Ég vona að píanistarnir eru mér ekki reyna. Og ballöður. Þessar hérna bara vinsælustu, við syngjum hérna flytjum minningar eftir sem að Björgvin Halldórsson og Múkisson og flutu mm-hmm. til dæmis. Einu sinni á ágústkvöldi. Já, sjálfsögur. Og já, það er erfitt að hérna telja upp á löngu lista. Já, þetta er bara mjög fjölbreytt. Og við erum líka með hérna hressulögin, mm-hmm. við erum ekki bara að flytja. Allt hægt og ljótt. Ekki hægt og ljótt. En við kunnum hægt og ljótt. Þið kunnum hægt og ljótt, já, það var nú. Nei, ég held það. Annars ferðu að dusta reykja því fína lagi. En hvenær eru tónleikarnir? Þeir eru klukkan 8. Á? Föstudag. Og það er enda sko miðasalinn, það er alltaf að brjála í miðasölinni. Þannig að sko, ég veit að snöggur ef að aftur að köpa sér miða.
og það þá bara örðu bara skellt auka tónleikum með að klárast allt. Já, það hugsanlegt. Klárast allt í dag. Já, það stefnir í að vera alltaf troðfullt. Því miður þurfti að vísa sem mörgu frá í fyrra. Já. En þá var alltaf ég hef verið hérna fyrir utan bara. Það var ósköp notalegt. Já, já. Það var gott að vera hérna. Það verið líka blíða sko. Já. Það verið yndislegt veður. Bók og blíða eins og alltaf Akureyri. Svona panta. Á ekki á okkur að ganga í veðurhrókanum. En eigum við, ekki að fá bara nokkra tóna hjá þér? Jú. Hvað ætlar að velja? Ég ætla að spila aðeins hérna úr Stavos. Þetta hérna bara nokkra hljóma. Þetta flotta orgel, þetta fræga stef. Það hljómar einhvern veginn svona.